Ja, hallo zämme, da ìsch wìdder de Scory LP. Ùnd mìr gehn hütt witter Missione vùm Gouverneur go màche. Dàzue màche mr üss grad ùff de Weg. Oh, luege nìt vergässe. Okay, da ìsch er. Lalala, ja, es gibt etwas für mich blablabla. Ah, er wìllt, dàss mr Werkzüg nàch Maracaibo, odder wie mr da ausspricht, brìnget. Okay, da màche mr nàtirli. Zwàr mr hän nìt wirkli viel Geld, àwer. 30 Tonne nàch Maracaibo. Okay. Okay, Maracaibo. I hè zwüsche gluejt, wo da ìsch, ùn mr kaufet au sofort scho mol 10 Werkzüg da, zù nem recht entspannte Priis, àlso ja. Oh, ja, okay. Besser i Hauptstädt, well dort het's viel. Ìmmer schee àm Schiffli nàchluege. So. Ja, na, dat ìsch e chli viel. Mr sollte ja au e bitzli Gewinn màche. Überall brauchet's Werkzüg, Scheiss. Ah je. Oh, da chà ja witzig werde. Moment, da brauchet's mol kei. Ja, okay. Noch 10, noch 10. Ùnd mr hän noch bìs ìm 3. November, ja okay. Gnueg Zitt. Oh, nìt aagriffe. So. Ah. Das ìn ner Hauptstadt. Hei hei hei. Santa Martin oder Sankt Martin. So. Denn da noch. So, ah nei, mr hän kei Geld meh. Scheisse. Ja nu, wìsser wàs mr hitz machet? Mr gehn da zrùck. Jawohl, da màche mr. Ùnd verkaufe s'Werkzüg zù ene tüürere Preis. So dàss mr theoretisch meh chönnt kaufe. Okay, witter geht's. Da wird e schwere Mission, i seh's scho. I glaub, mr nehmet liawer e Darlehn ùff. Ja, okay. Da ìsch, ja, 7 Monet, okay. Nehme mr. Okay, sorry für die Unterbrechig. Witter geht's. Muess mr e chli schnell mache, sùss ìsch s'Geld scho wìdder weg. Los, los. Wo het's Werkzüg? Oh mein Gott. Los, los. Mr hän kei Zitt. Nei, mr schàffet's nö, es ìsch scho de Erscht. Okay, mr machet hitz eifach. So. Ùnd denn geh mr nàch Maracaibo. I hoff, mr schaffet da noch. Bitte. 3. November. Nei. Ùnd en Schatz liegt. Nei. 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 Ùnd jetz chùmmt, ja, okay. Hol mr liawer d'Schatzkìschte. Scheisse, da ìsch in d'Hose gange. Ah, mr gehn hitz glich mol dort anne. Ùnd zwàr, weil mr üssers Werkzüg ja glich solltet verkaufe. Da chömm mr au en schöne Priis über. Ja, halbwegs. Ùnd d'Siedler chömme mr au noch weg über. Dann gehn mr eifach mol witter. Ja, ihr sehnt, alles isch möglich in dem Spiel. Ja, isch jetzt einfach Pech gsi. Oh, da braucht's Werkzeug. Perfekt. So. Gut, dann fragen wir den Gouverneur grad nochmal. Ja, ich bin sehr verärgert, dass ihr den Auftrag, den ihr von mir erhalten habt, nicht erfüllt habt. Ja, Pech gsi. Nein. Okay, wir sind im Krieg mit allen Nationen. Da muss ich grad. Ha, okay. Ich weiß grad nicht. Doch, wir kaufen uns eine. Und zwar der für. Weil ich momentan am schwächsten. Die wollen uns einen also der Gouverneur will uns einen Kaperbrief verkaufen. Wir kaufen uns einen für am besten Frankreich. Nein. Ja, Frankreich. Gut, Frankreich. Alle Schiffe von Frankreich werden jetzt zerstört. Hahaha. Und Frankreich. Zuerst gehen wir mal. Ah, Moment. Da hinten ist Frankreich. Ah, scheiße, wo ist Frankreich? Wie sieht der? So, der blaue. Okay. Blau. Na toll, habe ich ja grad super ausgewählt. So, jetzt einfach alle Schiffe Frankreich können wir metzeln. Nee, da ist schmutzkrass. Okay. Jetzt warten wir. Ja. Da machen wir doch. Gut, ich schau grad noch kurz, wie viel Zeit das wir noch haben. Okay, wir haben noch genug Zeit und darum machen wir den doch einfach. Sehr schön. Und ich sag jetzt mal, wir nehmen mal Streukanonen, damit wir's nachher könnten ändern. Wäre vielleicht gar nicht so schlecht. Und der Wind geht nach da oben, also. Ah, schon mal nicht schlecht. So, ah, es will uns ändern. Oh mein Gott. So. So, und mehr als, ich sag jetzt mal, wir haben gewonnen. Warum die uns echt ändert? Komisch. Sehr schön. Unser erstes Schiff, das wir geändert haben. Da können wir auch verkaufen, oder? Nachdem die Gleitschiffe eures Gegners besiegt habt, fällt euch ein Handelsschiff in die Hände. Entscheidung. Yeah, ein Handelsschiff hat's auch noch. Wir nehmen natürlich alles. Da können wir alles verkaufen. Wow, sehr schön. Okay. Gut. Jetzt schauen wir mal kurz auf unser Ansehen. Ja, neutral. Okay, ein Schiff lässt's noch leiden. Oh, sehr schön. Ja. Natürlich müssen wir unsere Mannschaft wieder aufpäppeln. So. Gut, wenn's wieder so schön läuft, brauchen wir ein Schiffli noch. Moment. Ja, eins sollten wir noch schaffen, wenn's gerade ein schönes hat. Ah, da ist. Die Roten sind meistens für Kriegsgelegenheiten. Oh, sehr schön, sehr schön. Okay, und zwar, es ist ein bisschen ein starkes Schiff. Von dem her, nee, wir sind grad im Moment nicht wirklich gut dran. Ja, den nehmen wir mal jetzt noch. Dann ist fertig. Gut. Jetzt schnell, schnell. Oh, scheiße. Ah, der haut schon ab. Sehr schön. Ah, wie toll. Anthony. Los, niemand, niemand. Nein, niemand. Okay. Und wir greifen dann grad nochmal an. Und jetzt ändern wir ihn sofort, würde ich sagen. Wir sind schneller, dank unserem schönen Dreimaster. Okay, jetzt ändern wir. So, schnell, schnell. Nein, nein. Scheiße. Gut, nochmal ganz schnell, ganz schnell.